Pi man wan wajolowu matek i yub matin, wan nongo kono tin nino ceng adek matin ni watamo ni wadug tyen me dolo dog lok ma ceng ca wacako wunu. Labongo balo kare wacito wunu atir i program ma tye pe ikobe keken nen ni i share bot jo mukene gubino gunongo yub ma tye pe ikobe keken. Topic ma tin kono tye waci ni in mono itye ka timo ngo me wek yo me wek me konyo yo me kwo pa kwan pa latin ma megi. Kwan leb acwali ma tino tye yelo wiro in mono itye ka timo ngo wek yo pa latinni obed maleng. Oweko winyo wacako ki wer ma gonyo kom mene eno na labongo balo kare wacito wakelo panelist tyen pien lok ma tyen lok ma pigi tego tutwal. Um, yo me kwan pa lutino uh, in onyodo ce acel ca mukene ibedo ki lapeny i wi an ma pe akwano kono an kono ma naka akwano myero. Latin omyero lapwony omyero odiling kede ongagi ci otyeno panelist tye gudugu me nene oluto lok eni waguro doge acel maber adada wek oluto wami dog pwony eni woko bot dano acel acel. Wacito wakelo panelist ka eni weng ki doge doge ka eni tin-ni watye ki mego madit tin odugo oko tin en ocako mwaka otin i kinwa ka en tin watye cabit me aryo me mwaka Kit ma watimo show me wa ceng adek ki ceng adek. Wakel mami ka eni ni pien watye ki mego madit ka eni watye ki mego uh, uh, Mami Rose tye kany, uh, Lady Grace tye kany, Pascal bene tye kany. Pascal ineno oa ki gang eno, jo mua ki gang wang gimeny loyo megwa pud manok ger balo ko. Uh, laminwa Joyce tye ka eni, uh, Dr. Caesar Acae tye oko, ominwa Caesar Public tye ka eni oko makome. Uh, Ladit Professor Kennedy Amone pa Olak bene tye o ma kome Professor ajoli matek. Christine Luramo tye i background ka oyabo kamera ne ci obineno wange oko. Tin watye o ka eno ma kome dano bino on time. Now in ma itye woko kenyo kono ilwongo jo mukene obino pien pwony matino pire tek. Uh, labongo balo kare wunu wacito wunu atir i yub ma tye. Now, uh, Professor, uh, abilwongo in kany me nene itelo doge kit ma ceng ca itelo maber tutwalle pien pwony ma kimiyo ceng adek mukato mamit adada uh, dok bene pire tego. Ci wanongo ni wadugo waneno kit me piro doge maber pien ingeyo ga ka ibworo dog katala ka ibworo tyel tiloyo iloci uh, nongo pe ber tutwal ci watamo tin wadug ka eni. Uh, Professor, Ma lubbe ki pwony ma ceng ca wabino watemo tirone, tin watamo wadugu lanyodo acel tye ka timo ngo me wek yo pa latin obed maleng pien waniang lunyodo tye they carry a lot of impact i yo me kwan pa latin acel acel. Wek ajol in kany me neno ni ol to wadugu wamedo ki yub ma tye. Professor, ajoli matek. Yeah. Yeah, an apwoyo tutwal Jimmy. Uh, itye winya? Um, Itye winyo maber. Yeah, yeah, great. Yeah, so an apwoyo tutwal Jimmy, apwoyo panelist ducu, apwoyo dano ducu bedo ma gitye ka winyowa ki kabedo mapapat i wi lobo. Um, uh, i cabit ma okato ni wadoko lok ma pire tek, lok ma dok lok kom kwan. Tutwalle waloko lok kom ngo ma in macalo lanyodo iromo timone wek ikony kor latinni wek okwan maber. Pien i kare mukene in iwinyo lunyodo mogo loko lok mogo ma nongo ca mukene pe tye atir. Aa in dong ka iculo cukul fic, ka dong iwilo unifom, ka dong iwilo buk, ka dong iwilo jami mogo ma mitte pi kwan-ni, ticci nongo dong otum-o. Lupwonye dong ki gamente dong giromo medde ki jami mukene ma odong. Eni pe lok ada pien um, konyo kor lutino tutwalle dong i kare-ni eh, tutwalle dong i kare-ni kare ma dong wan watye kono ki internet ki kare ma wan dong watye kono ki video gi kare ma wan watye ki gin you know so jami dong tye mapol ma ka pe in lanyodo in icung matek me neno ni lutino-ni okwano I cawa mukene lutini romo dongo i yo i kor yo ma nongo pe gukwano. Ci i cabit mukato-ni um, wan waloko lok kom lok mapol. Me acel waloko ni myero wan macalo lunyodo waniang wanen ni lutinowa guniang pingo gicwalogi i gang kwan. Pingo lutino cito i gang kwan. Me aryo en aye ni Ngo ma gipwonyo ki lutino i gang kwan-ni? Lutino mono gitye ka niang? Man gin acel acel ma in macalo lanyodo myero in ipeny wii ni lutino gingeyo pingo gicito i gang kwan? Ka dong gingeyo pingo gicito i gang kwan, gin ma gitye ka pwonyogi ki i gang kwan-ni gitye ka niang? Pe enoni keken, lutino bene obedo ticci macalo in lanyodo me neno ni lutino gubedo lutino ma luworo, lutino gubedo lutino ma luwiny, lutino myero gubed lutino ma gimwol dok lutino ma gitiyo matek. Man obedo ticci in macalo lunyodo. Pe enoni keken, in macalo lanyodo bene myero in inen ni latin mono yubbe me kwan, latin eni mono maro kwan, yubbe pien calo gwok diki nongo nino me cito i gang kwan tin eni otyeno eni nongo latin oyubbe oyubo bukke oyubo gicane oneno ni uniforme tye ka ma myero obed iye latin eni yubbe pi kwan. Pien ngat ma yubbe pi gin moni nongo maro gin enoni. Ki dong me agikki en aye ni um, waloko bene i lok kom uh, uh, i lok kom um, in macalo lanyodo obedo bene ticci me doro miti pa latin. Latin eni mono mitine tye kwene? Ngo ma an aromo timone me konyo kor latin eni-ni wek i anyim obed ngat ma en mito bedo? Ka latin eni bedo mito bedo mekanik, ngo ma an atye ka timone me konyo kor latin eni wek obed mekanik? Ka latin eni tye ka mito bedo nac, ngo ma an aromo timone macalo lanyodo wek akony kore wek mitine eni obi ocobbe maber? Man en aye jami ma waloko pigi i cabit ma okato-ni. Ci dong pi cabit-ti eni, wan watye ki jami aryo ma pigi tego ma watamo ni myero wamed kor ngo ma waloko iye i cabit mukato-ni. Jami magi ege en aye ni, ni Ngo ma wan bene waromo medde ki timone me konyo kor lutinowa wek gukwan maber? Calo wan mono wamiyo kare, wan macalo lunyodo wamiyo kare nyo cawa bot latin me kwan man koni Ceaser Dokta Ceaser Acaye gin ki Ceaser Publix gin gubiloko iye ki bene Wan mono wamiyo kare bot lutino wek lutino otit botwa ngo ma gitye ka pwonyogi-ni i gang kwan. Man pe tyen lokke ni in myero in ibed lapwony nyo myero in ikwano kong io kwene. Kadi in pe ikwano, latin romo titone boti kit ma gitye ka pwonyogi i gang kwan ka en eniang ngo ma gipwonyo i gang kwan-ni latin bene romo pwonyo in man koni Lady Grace nywako tam eni kwedwu ki dong wan bene me adek bene wabitito Wabibedo bene ka kwano ngo ma jo ma gitye ka winyowa ki i kabedo mapatpat gucoyo piny wek wakwan wek wanywak wan ki dano ma gitye ka winyowa ki i kabedo mapatpat i lok man ma pire tek tutwal i lok me kwan. Ki dong bene wabiwinyo dong ki panalist mukene eni ducu wabiwinyo ki botgi tamgi tye ka kwene gwokgi ni tye ki lanyut mo i kwogi kit ma gin gikonyo ki lutinogi kwede kit ma gin gikonyo ki omegigi ki lumegigi matino wek yo me kwangi obed maleng kit ma nen wun wuwinyo i wer ma giwero kany-nyi. Ci dong labongo balo kare dong atamo ni Jimmy pe angeyo ka gwok imito wero wer mo acel nyo ka pe dong wacito straight wek wacit dong bot Ceaser ki Ceaser wek dong gulok i kom kit me miyo kare ki cawa bot lutinowa. Yeah, wacit atir, wacit atir, wacit atir. Yeah, yeah. So Caesar gi Caesar pe angeyo Caesar mene ma dong romo cakone. Ludito, ludito ityeko litino icako. An dong acako. Okay. Okay, Caesar in dong Caesar icako dong wek en dong en en acako cito. en Yeah. winyo winyo mega ni ci dong correcting. Yeah, okay. Ay, Apwoyo tutwal, apwoyo dugo pa mego gini Pascal. Aneno del komgi pat gi megwa pe balo mere. Wapwoyo dugowu, wapwoyo dugowu tutwal. Ber. Wapwoyo. Eh, i kit me i kit me kwan pa litino pe dong ni myero obed latini keken ko lati litino ma i, i, i gang moni ni nyo ka moni ma in ikwo iye iromo bedo ki responsibility me, me, me weko gin gutit boti ngo ma gin gukwano i gang kwan. Kadi i yo kulu, kadi kwenegi ni In iromo weko bot latin wa, wun mono wukwano ngo i gang kwan lawu? Ah, wan wukwano lok kom adunu. Tita kong lok kom adunu kong maber. So, kwan doko gin kom dano. Pe dok niya, kwan dok ka dong in ia ki gang kwan nongo giloro dogi oko. Dong ka idugo gang nongo dong giloro dog kwan oko. Kwan lunyodo myero okony eh, kwan pa litino kare ki kare. Ki bene Jami tye ma nongo litino konyo twatwal ka calo i Acholi, jami tye ma litino konyo twatwal ki i gang, gwoko litino, yweyo dyekal, doyo doo, cito ka pur, jami eni ducu litino timo gang ma gikonyo macalo macalo gang ma dano kwo iye. Mego cito i kulu latin moni gwoko gwoko latin omine lamine eni jami ma timme i i botwa i Acholi kadi wa i kom kare en ma kadi jo mukene tye i taun-ni litino timo jami mogo macalo responsibility ma megi gang ento in macalo lanyodo myero imi kit kare moni-ni Ka ka latin dong otwomo pii okelo gang, ka dong otyeko doo nyo otyeko pur moni ma dong latin ocamo olwoko tyene dano ducu dong tye gang, mi kare bot latin wek obed ite yat nyo ocit i ot moni ma nongo tye ma pe gin mo romo gine romo balo kit me kwane wek onen bukke buk moni ma en ngo ma gin gupwonyo i cabit moni-ni. Ci lunyodo kit an atye ka nene kwede ni myero gunen kit yo mo me miyo kare bot latin moni ni kadi cawa acel kadi cawa aryo wa ityeko dong tic ityeko dong doo ityeko dong rego moni ni nyo ityeko lwoko cawani ityeko timo gin moni ma mitte gang opwoyo tutwal amito amito bene kubo lok eni lok me pwoyo litino pire tek mada. In lanyodo ma ipwoyo latin ka otimo gin moni ni itego wi latin ni an kara atye ngat ma kigena i gang kany. Weko bene en cwiny eno ma en tye kwede ni an kara gimara kany kadi tic moni en ma an atiyo ni atiyo calo calo me konyo gang ki ka ma wan wabedo iye. Dok lok me pwoyo litino ka otimo gin mo pire tek. Pwoc eni bene dong lubbe ni aa wan wapwoyo mada wan nongo otyeko doo en ba ka dong ilwoko tyeni kong dong icito ci kwan omini kare dong icito ci kwan weko latin neno ni aa lunyodona kara paro pi anyima. Ento ka dong giwacci otyeko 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 doo otyeko redo pud rego pud dok gitye yenyo gino mo mukene ma myero otim atamo eno ni myero wanenu maber ca mo dong nongo latin romo romo bedo kwede matir me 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 neno ngo ma en okwano peke ka dok cut wa i gang kwan dong i cabit manyen gipwonyo jami manyen cabit manyen gipwonyo jami manyen so gino mo ma moko i wi latin atir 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 peke. So mega tin ni ogik kany pien cawa ne koni kato oko. An apwoyo tutwal abolo tal bo nying nying twon Caesar. An apwoyo tutwal nying twon adok amoto wun panelist weng ajolo mego mo ducu ki ywene. Yeah, cabit mukato ni wadoko maber mada kit ma professor mone onwoyo. An dong amito kong kobo dog lok pa gin anying twon. Yeah, gin acel ma in iwaco matek ma an amito medde iye en aye lok me gine me me pwoyo lutino, pako lutino ka gitye ka timo jami maber pien enoni aye yo me pwony maber mada. Dong twero timme nining? Twero bedo ber ka calo in lanyodo iketo cik mogo ma nongo tye ma ni myero latin oyubi olubi. Atye ki calo lanyut macalo ko myero iket cik macalo latin myero olok lok ada ka otim gin moni marac myero en oye ni etimo gin moni marac mono calo cik doki myero otuk maber ki luwote ki ka en loko ni gin moni myero en olok gin ma en mito ni ewac-ci pe obed dok ka nyweno lok anywena ki dong macalo gine obed ki discipline en aye lok macalo nio kwan mito discipline ni ka idwogo ki i kwan ni inen ni ineno notes ka ma lapwony ogiko iye checking ka latin oniang ka dong tye ka mo ma myero imed iye ka dong mine cawa me kwan nying twon owaco maber mada ni gang nongo tic mogo ma gwok latin otim myero obed tye. En dong otyeko pe wiye owil pi lwok pien Cukul pe myero icit iye ma ma nongo tyeni okwo naka pien nongo wot icito i cukul wawoto ki tyen nongo tyeni okwo ento nongo nongo ilwokke nongo uniform ni bene leng ya ci dong mono jami ma twero bedo part of the discipline ma myero latin obed kwede olwokke ka dong olwokke ci dong obin dong mako dong lok me kwanne ya ka itwero konyo kor latin Cawa mukene ka gwok tye kit buk mo ma gwok nyo konyo pe ange ka tye i gang mapol ento pol kare lutino kunyoni gimaro lok man me comic book, comic books nongo tye gine yobo i lutino dok weko ginyero dok ento nongo tye pwony iye cawa mukene En comic book eno doki konyo gi pwonyo leb mo, konyo gi pwonyo cura. Ka in itwero nongo eno ni bene mono konyo ko gi miyo miti gi eno pi kwan. Um, uh, lanen ma an amito miyo um, en aye pe ange ka wun wuwinyo um, comic book ma onongo ocakke ki lok pa Dennis um, Dennis uh, Ocakke wa con ento kare moni gubiketo i cinema Dennis the Menace ci nyinge kono ka iwaco ni Dennis the Menace ni ci tye ada ni Dennis onongo lapele mada ento ada ni latin-ni nongo latin ma tye you know kwiri pe tuko tuko kit ma en tuko kwede Ento en lutino ma kumeno ni en aye pol kare gin gin obedo lupele bene mada. En ci dong myero kinen gin yo ango ma gitwero um, gwokogi kwede hmm? wek pele gin odok pwonye ka, ka calo gin gineno en uh, comic strips nyo gin mo ma romo dok pwonyogi. Mm. Kit wa comic strip twero weko gipwonyo leb mo dok gipwonyo English ki dong in ka in iketo cik kuman ni myero obed ngat ma ka in itimo gin moni marac myero iye ni itimo dok myero ilok gin ma in imito timone ni pe dok ibed ka nyweno lok anywena mono bedo gin ma twero konyo kor lutino tutwal. Dong ka in itye ki latin ma gwok nyo kwede tutwal ma caa kene kiromo neno ni o lapele myero inen ni imiyo ngec bot lupwonye ni ni a latin-ni kite tye gin eni wek gin bene gunge kit me pwonyone pien kit ma nino ca waloko ni caa okene lutino gibedo ka goyogi you know balo miti i kom kwan. Pien ka cito i gang kwan nongo dong tye ki lworo rac koni kigoya. Dok ka in ladit bene igoye bene koni pe dong tito lok atir pien wai koni ka iwaco ni itimo rac ibigoye ci dong myero ket cik atir ni ka in itimo bal ye ni itimo bal ento pe dong kigoye dong ki pwony. Ki dok amito dok i kom wer ma gine Jim oketo wiye atir ma keto Lubanga wiye atir. Atamo ber ni lutinowa myero wanen ni gingeyo ni en latin pa Lubanga. Mono gin ma eno ni pwony ma pire tek mada pien ka ipwonyo lutino gingeyo ni gin lutino pa Lubanga en dok jukogi me cito ka timo jami maraco. Pien ka pe wapwonyogi tye jo mukene pwonyogi en aye pwonyogi i yo mapat. Ci kong agiko kuman, dok koni dok abidug cen ki tam mukene. Yeah, yeah, yeah. So um, an apwoyo, an apwoyo tutwal um, Caesar gi Caesar um, wun wukelo jami ma pigi tego adada um, bot lwak. Um, amito kwanyo acel ma Caesar ogeno obedo ka wacone en aye ni lok me miyo me pwoyo lutino. Um, botwa i cawa okene wan lunyodo um, wanongo i cawa okene gwok tek me pwoyo latinni. Ci ento pire tek adada ni myero wan wapwo lutino. Um, calo tin um, um, tin uh, dwogi peny pa latinwa mukwongo okati woko I, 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 what, I, IGCSE gi okato tin woko en otimo peny maber adada onongo 6A you know. um, six A plus and uh, the other two were A's. So he just got A's throughout. So ma oyomo cwinywa adada ma you know um, so wapwoyo en um, uh, now I'm working to see what surprise gift I should you know um, uh, wek amine wek you know wacuko cwinye ni gin ma in itimo ni gin ma pire tek gin ma in itimo ni gin maber dok gin en ma in itimo ni tye piri pe tye pi wan tutwalle wan dong mere waywek kwede wapwoyo apwoya but tutwalle tye pi in so enoni gin ma pire tek adada ki gin acel bene ma uh, ma Dr. Caesar ca owaco i kin jami mapol mabeco ma en owaco en aye ni lok kom um, character pa lutino pien lutino pe gibino ma kitgi rom lutino mukene nongo in iromo neno ne wa wiye tek tutwal latin eni layela tutwal you know so en latin ma layela ni pole bene nongo en lutinone nongo giryek ci dong ka gibedo ka goyone agoya ca ducu gibedo ka diyo wiye adiya ca ducu gibedo ka diyone ca ducu ci kwanyo mitine me yenyo ngec pien tek wic eni pol kare tye bene me yenyo ngec me yenyo ngo ma um, mito latin eni nongo mere mito yenyo ngec but pe ngeyo kit me yenyone so ka in dong ibedo mere ka diyo wiye adiya ka goyo wiye agoya ka dwongo wiye adwonga I cawa okene in dong irwenyo kero ma nongo latin ability ma nongo latin eni tye kwede weko dong latin eni dong wai aa an dong pe atemo gin mo gin mo keken dong pe atemo atema kulu pien kodi odoo wa obedo tye ineno so wan macalo lunyodo myero bene wanen ni ka ineno latin ma layela bed bene ka mine jami mogo ma rwatte en ki kite eni-ni, mine responsibilities, mine jami atima, eh, en jami egini ma en bedo ka timone egini ca okene dok en nongo dong bene tye ki ngec mapol dok bene weko en bedo dano ma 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 bibedo dano ma kwiri dok bibedo dano ma nongo timo jami mapol. Ci um, amiti dong wacit i jami me aryo ma nongo watamo ni myero bene walok iye en aye ni um, um, Me weko latin me tito boti ngo ma gipwonyogi i gang kwan ci dong pi eni dong an amito atamo ni Lady Grace Christine giromo lok iye pe angeyo nga ma romo cakone but ngati mo keken i kingi eni cako wun jo okene bene weng pud nongo wutye ki kare me gamone ci dong pe wutam ni dong nongo giweko wun woko. So, wacak ki nga? Wacak ki um, okay, wacak ki Christine ka dong uh, Lady Grace dong bibino dong lulu wiye. Yes. Yeah, Christine. Network tye piny ba. Yeah, the Ngatwane network pe tye is winye bene. Um, waromo geno ni keno wayubo network pa Christine ni ki ki microphone ma mege uh, jogo kene Lady Grace kong dong nopako dong wang obino cako dong. Yeah, okay. Okay, Christine no pud tye ka yubbe me yubo network dong Lady Grace romo bino. Yes. Gin weng network eno tye ka lwero ki doge doge dong no. Gin weng network omege o freezing o. Professor anga anga romo bino me taking over. Um, yeah, aneno Christine is back here. Um, Christine, are Still, you okay now? still Is our your network, network our network is okay? not quite. Um, actually, Lady Grace Mamego Yope, Mayor Christine for the Okay, Oh, okay, yeah, let her come. okay, okay. Na ti waco me ni pangi ka jo mukene gimito gamo lok ma Caesar nyo ki gine ni gwok gitye ki lok ma ameda ma peya wamedde Yeah, anyim. yeah, yeah. An wamito medo lok. An Yeah, amito mego medo ti. Yeah. amito medo mere ni lunyodo myero onen lutino calo luremgi me weko latinni otim otim jami mabeco wek latin obed calo laremi ma mini wacci lok weng jami ducu ma en tye ki peko kwede nongo bino wacci. Enoni konyo lutino bene gimedde anyimgi. Yeah, meno ene gin ma pire tek adada. Mami, uh, in dong uh, kong mono angeyo ni imedo kong mere ameda ento nongo bene ka ikwille wa mo Lok kom lutino eni apwoyo kelo program pa lutino tutwal bene kadi koma obedo pe pi cabit adi moni but gin ma timme olo nongo aniang Grace Theatre Ci lok ducu ma cijagi oloko gin gin aryoni weng lok mabeco kadi en professor bene okelo jami maber. Wan lunyodo watye ki tic matek dok lutino ka dong wacwalogi i kwan pe dong kwan keken kur jami ma paco mapol tye ma mito latin bene olubi ka latin ma tye ki cwiny me bedo kwiri me bedo bene en bibedo bene ladit calo in ci omyero latin olub ngo ma lanyodo waco ki ngo ma lupwonye loko i gang kwan ki latin obed latin ma genne latin ma loko lok atir kit ma naka nen Daktar Cica owaco ni latin pe obed laguppa an abolo labolle i koma an en ma megiwu ni an aweko lutino onongo gitye i primary Ci abedo lapwony ma apwonyo lutino ki cim. Pud aneno lutino lawo maca ma dong adok en lawo maca pud anenogi eni ento dit lok weng i cim. Ngat ma mito bedo ki pungwa me lobo omak kwan. Ngat ma mito bedo ki gwokke ki kero ma en ngeyo ni romo cung pire kene pe atye ka timo jami eni pi an kur dok pe amito ngat mo ni owilla ot nyo owilla dege nyo owilla gin mo atye ka tute piwu ngat acel acel ocung ki tyene calo lutino pa jo mukene. Ka in ikati woko cung piri keni. Bed bene dano ma woro. Ka onongo ni an aloko lok eni cente pound cito kwija alokke mabup, ce lutino pe ki winy, pe guwinyo pwony ma an apwonyo onongo gulony gutyero pien gitye ki cente me amata, cente me wakke, cente me nongo mo, cente me timo ngo onongo dwong ba ci guwinyo. Wan lunyodo ticwa dwong dok ticce tek. Amito tiro dano ducu ma tye ki lutino ma gitye ka tute ki lutino i gang kwan, lok ki latinni, lok lok atir ki lutino dok in kong macalo ladit nyut kong kiti kwiri ni lutino onen ni in ka latela iromo konyo gin. Dok pe latin ma tye i cukul nyo lutino ma tye i gang kenyo pe iket ni megi keken ku. Ma iromo konyone bene kony wun lunyodo mukene ka wutye ka winya. Latin ma oneno ryek ma tye ka tute ma pe tye ki yo mo me kwan ka gin mo tye ma tye ki kero konygi lobo kombeddi tye i kwan. Ka latinni pe okwano gang pe nen wan en pe wakwano man wabango abanga. Ka oneno kong akwan calo jo mukene ao i senior four ao i senior six Atamo bene kono pe wunena kany i kinwu. Kwan pire tek tutwal. Program ma wukelo-ni watito ki lunyodo ducu winy program pa Tara pa Luo eni. Tara pa Luo tye ka kelo jami mabeco ma tego Luo nyo tego Acholi. Ka ngat ma jwi winyo program wu ba lutine, wun wutye ka tic matek tutwal. Dok wumedde ki tic enoni. Wumedde ki konyo Acholi, wumedde ki konyo Luo. Ko agiko kakany ka koni dok tye wumito agam ci abigamone lacen. Lokke beco tutwal. An apwoyo. Yeah. Yeah. Yeah, wan opwoyo tutwal uh, mego madit um, uh, Lady Grace um, ka gin tye ci gam ma nongo pud wacito bot um, Christine aneno obino manok ka dok ogeno. Yeah. Okay. Apwoyo, apwoyo dano weng, apwoyo panelists, apwoyo viewers. Uh, lok ma wan watye ka mito medone kit ma myero kipwony kwede lutino. Uh, kimed pwony ki gang, kinen ni lutino oniang jami. Gin ma ka calo in lanyodo in ineno kite nene ni wai lutino kitgi papat. En openyo latin ni tin ka dong nyo latin dong otyeko ticce weng pwonyone ni a wun ngo otino wupwonyo ngo? Pe te lokke kite nene wai ni in myero ibed lapwony ento me wek latin otit onwo gin moni boti. Bedo calo kit ma wan acwali wamaro pwonyo lutino ki ododo. Ka in iboko ododo in dok ipenyo latin ni a kong dok in an lawor maca aboki ododo pingo pe kong dok inwona ododo enoni pien in imito iwiny ka latin oniang maber dok ka oniang maber wek en otitti kit ma en niang kwede, yo ma en oniang kwede. Ka gin ma in bene iniang ma in macalo dano madit itye ki lapor-ne, pe myero obed gin ma i cukul keken, kadi gin ma tye i poto, kadi gin ma kaka in icito nyo jami ma pol jami eni ma lutino kwano gitye gang, gitye i ot. Ka jami moni tye, iwec nongo kwe ka in ikella gin moni en mo ma in iromo poro gin ma kipwonyi kene ci obedo piny ci en bene poro i yone nyutti kit jami enoni ka romo ma tye gangi romo nyutone ka in bene itye ki kero nyo ki niang kite ki gini enoni kitimo kwede nyo lok moni ni tye kwede in bene ititte. Inwoyo wek en onwo oniang pien pwony bedo gin ma myero kinwo myero onen lapore myero onen ki jami ma en romo niang pien ca ka kinyuto i cukul pe niang ento ka in itimo ki gang niang ka bedo calo jami mukene chemistry ni ka in inyuto kit ma kitedo kwede kongo calo kongo kongo from kongo mapatpat o wa i kongo arege enoni chemistry. Ma ka latin kitye ka pwonyo iromo nyutone wek inen ba iromo terone ka ma kitero iye kongo nyo kit ma kitimo kwede jami ni kibako moko rii nino adi ka lokke en kite in iromo bene pwonyo kwede latin jami mapol tye gang pe dong ite lokke ni jamine weng myero obed jami me cukul but myero inyute i gang kadi tedo dek eni kado ki onyo nining moko kwon kitimo nining kwon kimyeno nining meno ducu pwony. Iromo keto lapor enoni i jami ma kumeno, i jami mapatpat. En aye gin ma myero wan watim wek lutino oniang ni kwan pe gik i cukul, kwan bene jamine kiromo tic kwede gang. En jami ma wan watiyo gang eni a en ki i kom pwony eni ento gin nongo pe giromo ngo kubo kine. Ento in myero ikub kine inyut lanyute wek guniang. So en aye lok ma an atye kwede an dong bene pe adok abiloko lok mapol koni ka lok tye ci wamedo apwoyo. Yeah. Yeah, wan opwoyo tutwal atamo dong ni um, ma nongo pwod um, Christine tye gin Joyce tye kany um, Joyce in iromo medo wiye um, uh, um, wek dong wacito wanenu um, uh, ngo ma viewers uh, ki kabedo mapapat uh, gucoyo wek bene wanen kit tam ango ma gin gitye kwede. Yeah, kaka uh, Professor apwoyo tutwal loko be lwonga bene di bar apwoyo panelists weng ma gumiyo lok mabeco mada kany ki wun luwinywa ma tye woko kunu bene. Ada kit owinyo Mego Rose otito kwede ni lunyodo tye ki tic madit dok bene Gumito gunen ni mono paco gigwoko lutino bene gigwoko. Lutino kit acwali yam owaco kwede ni gin aye anyimwa me lobo eni pien ka wan dong wape gin gibedo luleyo botwa ineno ci lutino myero gipwonygi con ki jami ducu. Kombeddi wabedo ka lok amedo pi pa Grace manok pien pol lok weng mabeco pole giloko liweng ma owinye maber mada bene. Kit Lady Grace otito kenyo ni, latin omyero kong owiny, oniang ngo muweko lanyodo loko pi jami ego-ni. Omyero ongeo ni lanyodo ka owaco gin moni nongo pire tek. Ineno? Ci lutino myero kong gipwonygi oko maber gi discipline gang. Pien wan kong watye ka loko tutwalle lok kom gang kwan. Tye lutino mukene ma pe cito i gang kwan. Topic ma megwa tin waye ni in mono itye ka timo ngo wek yo pa latinni obed maber onyo obed maleng. Man okwako lutino ma kwano ki lutino ma pe kwano. Tye lutino mukene ma pe tye ka kwano i caro kuca. Omyero wange apokapoka-ne ni pwony eni cito bot lutino weng. Ci dong lutino ma gitye ka kwan omyero wa mentoring gi, wakonygi. Latin tye ka kwano gin ango? Latin tye ka enjoying, tye ka niang, tye ka maro gin ma en tye ka kwanone ni? Ka pe tye ka niang, ngo ma in macalo lanyodo iloko iye ki latini? Pien omyero inong kare ki latin kare ducu. Gang kwan tye nini? Lapwonyi kono? Lapwonyi pwonyo maber? In imaro lapwonyi? Nyiya anga? Jami egoni weng meno in itye ka kelo wi latin wek iniang ngo ma latin tye ka pwonyone, tye ka maro gin ma lapwony tye ka pwonyone-ni. Pol kare lutino maro waco nying lapwony ma nongo en niang pwony pa lapwony eno-ni. Ci in ingeyo ni latin maro subject moni eni ma lapwony eni pwonyo-ni. Weko in me miyo tam bot latin bedo yot ni an aneno gin ma onyo itimo maber. Ka report cards ka obino in icito ineno subjects man ma latin otimo maber. You encourage latin. Imiyo ite tam ni aneno gin eni itimo maber. Imaro timo subject eni. In dong imedo kore ameda. Ka kono latin mito ni gitim ire coaching wa gang kuca botwa kuca, kombeddi coaching tye, lupwonye tye ma either gibino gang i gangi kom ipwonyo latini, ki dong mukene latin cito i gang kwan. Ineno? Aya, lutino ma gitye paco ni, ma gwok yo me kwan dong obedo pe botgi, wan macalo lunyodo kono ngo ma watye ka nenone bot lutino enoni? Eh? Lim munu giwaco ni parents and carers. Lutino mapol ma gu losing parents gi tye ma jo mukene aye tye ka gwokogi agwoka. Lutino eni kono wan ma watye ka gwoko ni mar ango ma watye ka miyone i kom lutino eni? Watye ki apokapoka i kom lutino-ni? Watye ka marogi marom aroma ki lutino ma megwa ni? Onyo gwok wamiyo kare me gwoko lutino eno-ni? Man kelo wiya i lok acel ni kony me miyone bot lutino pe obed mege keken. Lutino ma gitye ki disadvantages tye, ento nongo giryek. Ka itye ki kit yo mo nyo means mo me konyo lutino eni, ma inongo ni but cente moni manok tye i dog kaka, i community, i caro, kony latin enoni. Kad pe ikonyo i dog kwan keken, iromo miyo ite gin mo manok en romo camo. Pien lutino mukene mwaka 70 nongo dong kwan ogiko. Lanyodo pe ki cene me miyo kero bot latin wek latin omede ki kwan. Ci lok eni weng ma wan waloko kanyo ni wenge pire tek macalo wan lunyodo ni wamar lutinowa, wange ngo ma lutino tye ka timone. Ki dong lok pa Caesar ni nen ogene omako wiya kanyi ingeyo lok lok bot latin lok gutwo wek latin obed latin ma genne. Pien ka in icako nguno goba bot latin, latin nongo ni nguno goba kara ber wek okonyi. Lok lok ada, pwony latini ki lok ada. Ka gin moni otime marac, wek owac lok ada, wek onen kit yo me ngo, yo me cobone. Ineno? Ci pe abitero mapol koni ka lok mukene obiomede ci wa gino amedo dok ameda. Alego mere ni dano myero gupwony lutino ducu i gang kwan wa ki paco ducu weng bene, lutino ma pe kwano ki lutino ma kwano. An apwoyo tutwal. Yeah, um, uh, waneno gene do odwogo dong, waneno Christine do odwogo, pe angeyo ka Christine dong tye ready. Um, uh, atye neno ne tye ka tute adada me bino online. Um, yeah, Christine, you're welcome. Um, pe angeyo, yeah. Yeah, atye ento pe angeyo ki winyo because uh, pe dok angeyo ngo mutimme ne because No, of watye weather. winyo maber. Watye winye. Mm. Okay, signal ene tye is a signal ne tye tye tulo so aa ki kama nongo atye iye nakobo ka mukene. Yeah, yeah. Mere, amoro wo weng, eh, amoro wo weng, and then amoro mego pwoyo dugu, ageno ni ikeliwa lupeka mo, pe ipoko ki jo myero ni ityeko ba, wukan manok. Cukuma wi tye tye. Okay, en gin ma miti. Eh, ki lamego Pascal. Okay. ba in dong igwok mo mo ma idu kwede ma kitano atana ni tic tic. Yeah. Eh, apwoyo tutwal, apwoyo ah, dong gubedo pien en internet nongo ojungo wiya manok kong. Kong dong abiwaco part ma angeyo. Eh, apwoyo wun wa eh, ki kit me pwonyo lutino ni. An gin ma dok bene pe abiriye tutwal en ni kare ki lutino kare me tuko myero kimiyo kare lunyodo kadi ka jami weng dong tye kitimo ngo ni latin mo calo latin nyako kikwanyo kidiko puk lwoko jami ka dong cito i gang kwan ma nongo dong oolo dwogo dok otyeno kuman dok kato akata i kulu Pwony mere ber, ento myero kimi kare ki lutino matitino me tuko. Myero inen ni iweko latinni kadi anyaka kadi awobi ocito ci tuki, pien lutino gipwonye ki tuko. Tuko bene in bene in kabedo nen gin ango ma lutino gitye ka tuko kwede. Ka inongo latin moni oketo calo yang acon watuko seven stone, Ka inongo latin anyaka moni oketo cestone i but ot kenyo, pe iyweko i o ni eni en gin ma balo cawa-ni en eno. Eno ni pe bal cawa. Pire tek ni latin myero otuki. Gin weng en camo seven stone en ma kicano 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 ni kun nongo woni tye ka neno ka ma odilo tye iye. Nongo ni mere ki leb munu kiwaco ni coordination. So ka pe latin ma tye well coordinated, latin eno pe obutwal. Yeah, so um, wek mi kare an me ka lok paro madwong amiyo mere lok tama eno ni ka pe kita nane Caesar be owaco kadi bene gin be onwoyo gijuko lutino ni in latinni dok ca weng itye i tuko bibed eni tim gini eno ni pe itye amiyo twero pa lapwonyo kit me pwonyo jami me like tuko. Tuko en aye gin pire tek adada. Jubo gi, jubo ka imito pwonyo ne en jubo moyo gi, tuko ki pii gi, tuko komgi, onyo pii komgi nongo gudyeko ni enoni weng pwony. Enoni pe gin mo ma myero lanyodo mo ojuk latin mo bene dok pe owacci latinni in idit tutwal myero ijuk tuko. Kadi wa ludito bene myero gutuki cawa moni tye ma myero gukat woko. Ci an mere lokka ki polle adwoko en lok kom tuko eno keken ci dong pe abigalle wek kong dong apwoyo dano weng ka agiko kumeno ee apwoyo. Yeah, okay. So Christine wapoyo tutwal wapoyo yele gi internet bene. Um, uh, so miyo kare ki lutino wek lutino bene gubed ma gin gitye ki kare me tuko, pe kare me tuko keken, kare me kwan, kare me timo jami ducu egini pire tek tutwal. Um, amito miyo labol acel um, ma pire tek uh, i kit ma wan wan macalo ma watye calo i university wa, pol kare wakwano um, uh, tye jami adek ma pigi tego adada um, uh, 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 bot lunyodo tutwalle wege pien i cawa mukene i kabedo mukene egini ducu in inongo ni wan macalo wege be dong pol kare nongo waweko jami ducu dong bot mege mege aye dong myero otim otim jami egini ducu in dong mere itamo ni ka in dong iyenyo cente inongo school fees imiyo gini dong en dong ticci dong ogik keny mukene dong mingi otigi mingi dong ka kama dong en pe romo timone lupwonye dong myero otyeki um, so um, i research bene nyut nyute ni ka in ineno lobo mogo calo gine ma kwan tye maber adada uh, calo Finland lobo mogo calo Denmark um, lobo mogo calo Sweden lobo mogo bene calo Norway now i lobo egini in ineno ka iporo cawa ma uh, lunyodo keto uh, i me gwoko lutinogi um, mege ki wege keto me gwoko lutinogi in inongo ni apokapokane nok tutwal Ka ma apokapoka pol kare tye mapol iye tutwal ma inongo ni um, mego keken aye gine nongo wego pe, pe, pe bino me konyo lutino in inongo ni lutinone bene gidongo lakite. So enini bene nyuto botwa ni wun lunyodo wun aryo ducu myero wun wuti kacel me neno ni lutino obedo maber. Nen mego madit omiyo lanyut maber adada ni en ebedo ka pwonyo lutino ki cim. Eh, ma ca ducu nongo en bedo ka goyo cim me tito ki lutino pingo uh, ma gin myero gukwan, ngo ma myero gin gutim wek gin gubed i gang kwan. Ci excuse me. Yeah, so egini pire tek adada me neno ni um, lutino ma gubedo maber me nwoyone ca ducu botgi me poyo wigi kare ki kare pien lutino gire lutino ca kene gicito gituko wigi wilo nongo bene wiye owil nongo bene pe otimo wa homework eka dong gin so mito ca ducu gibedo ka poyo wigi ni okay ka in dong ityeko gini in itim homework ki eni ityeki ka dong in icit ituki nyo ka in dong ityeko tuko eni in dong myero in ibin um, ilwokke itim homework ki nyo so jami ducu egini tye ki karene ci pire tek adada. Ki dong me agikki en aye ni um, tye jami mogo bene ma pigi tego tutwal uh, ma lunyodo tutwalle wege myero gutim. You know, i, i, i psychology wawaci tye jami adek. Me acel en aye responsibility, me aryo en aye availability, ki me adek en aye interaction. So, i kom jami adek egi-ni, acel ma pire tek makato jo mukene egi-ni ducu en aye ni icako ki interaction ka bino dong i availability ka dong me agikine en aye bedo responsibility. So i kare ducu ka in iromo engaging latinni ma nongo in interacting kwede, iloko kwede, wuporo lok wuni kwede, meno eno ni interaction eno pire tek adada. Pol kare wan wabitimo research mo ma wapenyo uh, lutino ma dong gitye i university eni ngo ma wigi po pi lunyodogi Ngo ma pire tek adada ma wigi po pi lunyodogi? I think it was less than 10% talked about school fees gi ngo ngo gini. Latin mo ma wiye po ni in iculo school fees ginok adada. Cento latin wiye bipo ni ah wan yam onongo watuko odilo wene babana eno ni pe rweny i wi latin. Ni ah baba yam wan watuko kwede odilo you know that one will never go away from the child and that is the interaction ma wan watye gine ni latin mo pe ma wiye bipo ni ah in iwilo bongo ire kono in iwilo war ire kono in iwilo ngo no but your interaction your availability these ones are even more important than your responsibility ni kono iwilo school gine iculo school fees iwilo bongo and all this so wan myero wanong kare wan macalo lunyodo wan kombeddi wabedo ka loko ni uh, lutinowa myero onong kare me, me kwan lutinowa myero onong kare me titiwa wan bene myero wanong kare Pien en enoni en aye wi lutino pe wil iye. Ka in ituko, latin ma in ipwonyo en kit me ngwec ki lela, wiye pe obe wil. Ngi lela en ma tin an angweco kwede ni baba aye opwonyo an kit me ngwec ki lela. Eh? Baba yam wan onongo watuko kwedgi odilo. Baba yam wan watuko kwede um, uh, Scrabble. Baba yam wan watuko kwedgi chess. You know, those ones will never go away from the child. So our interaction, uh, our availability, egini pigi tek adada. So wan myero pe wanen responsibility uh, ni kono culo school fees gini keken en again. So egini pire tek tutwal. Um, um, Okay, so wan dong waneno ka dong panel members mogo dok pud tye ki ngo ma myero giloki ci guwaci ka pe dong ci myero wacitu wanenu um, comments ma uh, uh, lawu maca ma waloko i cabit mukato ni uh, pe pe wabedo dong ki kare me kwano comments ci nongo comments nongo tye ageno ni um, uh, Jimmy nongo oyero comments mogo ma wan nongo bene waromo lok iye. Jimmy, let me take it back to you now. Okay. Uh, mukwongo an apwoyo kong wun oweng kacel acel ki pwony mabeco, tam mabeco ma omiyo bot lwak pien ka mo kany pat ma jo mo ma romo nongo kodi pwony kodi pwony ma otimo i otin ni peke. Pien ka waneno mot watye ki. Kwer dano oko weng ki doge doge bot rwoga ma tye ki jo ma gukwano wa i rwom ma ka dong kwan dong ocito ci gik iye jo ma meno wan ma wakwano wagik ka moni bene pud watye kenyo but eni tutwale tye pi lutino pien ka waneno mot en dong tutwale ki tung bota pien lok ma mega pud pe awaco macalo lunyodo challenges bedo tye gire pol now Gin ma amito wacone en tye acel kodi eni pien peko macalo kodi en bene wiya po an akato ki iye cabit okato atemo wacone wiye wiye leb ca mukene ma kiwaco i wi latin ka ce latin pe tye ka performing maber nyo latin opoto piny moni lunyodo ca mukene Ka guneno latin acel otimo moni maber, iwinyo latin ma pe otimo maber ni iwinyo ni aa in wii oto ni, in kono konyi pe kono nga-gi. Ga kodi eni timo affecting lutino matek ateka pien gin ma weko awaco kede eni wan jo mukene wakato ki iye ca mukene pien ingeyo gang ka ma lutini dwong mukene ma timo maber mukene ma nongo pe timo maber tye pol apola bene. Ci kinen yo me lok ki lutino. Latin ma pe timo maber ni ngo ma weko latin-ni pe tye timo maber kun gicito i gang kwan acel-li. Pol summary dano waco ni latin-ni maro tuko twal i ot kwan, latin-ni maro pe keto cwinye i ot kwan but there's something ma nongo myero kong ki digging little bit deeper. Pingo en bedo ka tuko atuka ma luwote tye i kwan-ni? Ca mukene nongo tyen lok moni tye keken nongo Lunyodo pe kwanyo kargi me ngiyo pingo latin eni pe tye timo maber, luwote timo maber loyo en nyo mabor ki reni pien nongo jo mukene tye wa i 99% en nongo tye i 25 and there's something nongo myero kong macalo in lanyodo pe item kong niang pingo latinna pe tye timo gin ki reni pien ka ce watimo ki reni wanongo ni olo to Instead me waco leb mogo ma nongo latin mako leb moni ma itye ka waco dok loyo wa ngo ma iwaco i kwan-ni and latin it will reach a time ma latin cako waco ni aa an wa ma mara nyo wa bara waco ni an wiya oto so an macalo kwan pe gin na mega dong kulu. Now latin dong tye ka cito in the path moni ma in itye ka core ni ocit iye ni pien tye ka winyo leb ma itye ka waco ni bicito timo ngo ma itye ka waco ni. So, macalo lunyodo, waneno wunu yo me lok ki latin. Ki me aryo bene, ka dong latin ma oo mwaka ca gweko 15, 16, ineno progression ma mege. Ka ibedo cok ki latin nyo ka ilok kwede teretere, itemo niang olo to i kin lok ma waco ni you can start identifying latin-ni mitine tye ka kwene. Pien botwa i tung kumalo nyo Acholi nyo wan African polle weng, Kaki mukene aye me timo. Wamito latinwa obed engineer, obed lawyer, kono obed pilot, obed nga. Big dreams ma pire tek. Now we only sit in that area ni amito latin obed gine ki reni. Now in icoro tok latin me cito ka kwano gin moni, you didn't identify ngo ma ineno kero pa latin tye iye. Ka is not uh, pe tye timo math maber ento itye mito ocit obed engineer itye cone ni ocit otim gin eni latin cito kwano math ma inongo ni wiye rem arema pe bene itye makone kulu pien nongo academic en nongo pe tye in that area kun nongo latin-ni ka ineno ocito okwan history maber ineno ma etimo history maber iwinyo ni history mono tic pa lupwonye an pe amito latin obed lapwony en kwo ki cok ca weng but you denying en me cito kwano ngo ma en cwinye tye ma kero mege-ni romo-ni. So, macalo wan lunyodo, ka ce waneno latin tye ka nyuto miti me timo gin moni, kadi wa tye myero onyut tic cing. Pol kare waneno tic cing odwogo calo a secondary thing ma dano miti ka dong latin mutimo failing pe dong tye ka cito ka kwano anyim ni aa gin tye dong aa dug dong gine itim dong tailoring dug dong itim dong kono carpentry kun ingeyo wa con ni latin-ni miti tye i carpentry ma ka nen nongo ki focusing i area moni ma gin eni It could be even somebody bigger. So, wan macalo wan lunyodo waneno wunu ngo ma latin tye ki miti me timone then wa, wa guiding gin me cito ka timo gin moni eni at the bigger level. Pien ka waneno mot, watye ki mentality mo ni ah, lutic cing pe lony. Eh? Dano waco ke lutic cing pe lony. Kun. Everything ma ineno waneno kadi wa ot kwan wa university ma ineno dongo en en lutic cing aye ogero ot ot eno ba me neno nga gi cito ka pwony i kono lecturer nga gini en lutic cing ma giwaco ni gin pe lonyo gin aye gucibo ot ene gin mo keken ma waneno ni but only that pe waketo cwinywa me identifying ngo ma latin tye ki kero me timone ci wa guiding gin wek otim ga kodi eni. Pien ka watimo kit eni, pol lutini ma nongo gukwano gubedo gutyeko university weng gitye ka bedo gang pien gucito gukwano gin mo ma nongo gin gwok nongo kero megi I mean tam adama megi nongo pe orwate i ngo ma gucito kwano-ni ya gitye ki pepa gubedo ni but gin ma giromo timo kwede pe. So waneno wunu ga mukene ci waketo wunu i tic. Pe wacayo kwan mo keken, dog tic mo keken ma ngat mo keken neno ni gin. Pien ka ka waneno mot kobedo lulonyo madongo me wi lobo-ni kono Elon Musk gi kono gitye ki kono Tesla nga gini ento weng college drop out ka wacito waneno mot. Ento pe wek latin mo ki drop i gang kwan ongagi but waneno ngo ma kero pa latin ma romo-ni kicwalgi i yo eno ni wek ngo gunong ngec moni eno gumede ameda iye. So um, meno aye ngo ma atamo ni myero amed kong eno pien Yeah, yeah. pire aneno ni pire tek bene to ka wa waketo ga calo en ni romo konyo kwo pa lutino mukene wek gibedo dano dano bene. Um, comments me cabit mukato comments mo ma wek atem yabone kany but me me cabit eni ni wek acak ki me cabit eni ni pien lamera Robin omyero obed kany angeyo ni en tye wa tung gang kweca eno mogo no i caa ni wang otyeno nongo ocito ka limo bar mogo no pien gang kweca oyoro ca me oyono ca me me lim me acel dong meno oromo but um, Tye-ni comments mo tutwal ma kicoyo pe pien pwony ma tye-ni tye weng bedo calo gin ma kiguro agura mere just everything fall into spot. Ma aneno Okello Paul en tye ka neno wa ki Congo Paul pwocce keken cwal mot bot jo ma tye Congo pien wan watye winyo ka mo keken. Ma eni-ni sorry wek akwany eni kong kany. Me cabit mukato Atemo ngiyogi, ento gin mo madit tutwal ma waromo kelone i kom pwony me cabit okato bene calo mar obedo pekeko. Um, kono do comments acel mua ki bot uh, ominwa Odwa. Uh, ominwa Odwa ngo ma ocoyo cabit mukato wa akwany ki i cima kany aye dong akel en woko kany. Uh, comments eno ni. Pien obedo comments acel ma onongo atamo onongo ka wanongo cawa aromo kelone kanya leng. Um, okay, here it is. Um, en ocoyo ni madok i kom bonding pien giwaco i leb mogo ni omyero co pe lwoko lutino kono ngagi eni ni wek dong a explain ma just kite meno gin kite an atimo kwede professor ominiwa lanyut acel maber ni awobi ma en elwoko i caa ni gin tye bonding gin kwede latin mo ma en elwoko ni ibedo ka lwokone ingolo wa pene ngagi latin eni tye so close to him gang botwa kwica lunyodo macalo co bwoto jami opolle weng inongo ni nongo gin taking responsibility me providing but not responsibility me being there me timo gin moni ma nongo mego paco ni. Lutini neno ca mukene pe ber gineno wogi kulu pien ca ma wogi a gang nongo gin lutino pud pe oco ca ma wogi dwogo nongo lutino nino so Giromo lwongo uncle gi mo ni wogi pien gineno ca weng nongo tye around. So ngo ma weko watye wa i kit gani? Of course in lanyodo myero inen icito iyenyo i providing but nen olo to inongo cawa me wek latin onge in me acel. Bonding en ni ca mukene pol kare ka dano nen wan eboyo ma kany every single time nongo watye kacel. Nongo an pe angeyo mere ni wan jo mukene wangeyo ngolo pen lutino. An angolo pene bene ka ka iloko ka gin bene. Professor alubo kori angolo pen nyi. So meno en weng uh, pwony maber uh, ingeyo ka in itimo gin moni itye close ki latin uh, ingeyo latin more than no latin me bedo mere ka yenyo in ayenya ca weng. Weko ka latin tye ka koko olo to you, you can even, even send ya gin mo latin tye ka koko naka pe kok ki ryeni. But gang kwede ka iwinyo latin tye ka koko ni a cit bot meni eh? Eh, dok tung bot cit bot omene kwe ikoko ni ni. But in macalo wego you don't take time me niang ngo ma latin tye ka koko ni. We have that gap. Yeah. Weko pol kare ka dong latin oyoko tyene, iwinyo kok ni ma ado-ni. Pien ba ado ni konye ngo, pe bene ingeyo wa nyiye bene. Lutino mukene nying nying wogi kikome ka ipenyo i gang kwan ni ni ba ado pe ngeyo kom nying wogi kikome. Wa i cawa ni jo ka kipenyo middle name pa wogi pe ngeyo. Mogo waco nying pak ma kipako i wogi kwede. Pien they have that connection pe i kin kingi. So eni ngo ma uh, omin odwa ocoyo i cabit mukato. Olo to waneno ni olo watemo ki kerwa ducu. Kadi pe gang mego waco ka maleng ka en ni kadi pe gang pwony lutino ca mukene romo pwonye ki i cim keken. An atye ki lutini ma atye ka pwonyogi ki i cim, lutini ma atye ka raising gin ki i cim bene. Lutini ma romo abicel ma atye ka culo i gang kwan ki gang kwica weng. But alok kedgi ka pud pe ocito i gang kwan eni alok kedgi. Ka odugo apenyo walok ki i cim but it's not but i ca mukene feeling is not enough but there's a little bit of impact ma itye ka giving bot lutino eni. Pien ka ilok kedgi it give them that hope. So professor abidwoko bot in uh, Yeah. waneno cawa bene ocito ka gene o cawa ocito Yeah. tumo. Yeah. Yeah. Yeah, okay, thank you. Um, apwoyo tutwal Jimmy, apwoyo miyo uh, testimony uh, ki kumi. Um, uh, tutwale gin ma pire tek ma amako ki ngo ma in iloko ni en aye lok me um, uh, i cawa okene wan macalo lunyodo nongo watye ki keco um, uh, pi ngo ma nongo gwok latin otimo ma gin ci dong watiyo ki leb mogo um, ma, ma, ma nongo pe tye atir ci latin romo mako leb enoni ma in iwacce ni pi kwone okulu ci myero wan wagwokke tutwal me neno ni um, uh, ngo ma wan waloko bot lutino pire tek tutwal ni myero obed jami ma um, uh, pe latin romo mako in i cwinye pi ngo marac ma nongo in itito bote enoni pire tek ci dong an atamo Jimmy um, ngo ma in iwaco enoni pire tek tutwal ni wan myero wamaki um, jo okene egini um, atamo ni panelist mukene um, nongo gwok gitye ki gin mo ma myero gimedi atamo ni dong myero wacak dong uh, atamo waromo cakone ki bot Joyce bino Christine ka dong wadwoko kwede kuman ka gin mo tye acel ma in itamo ni myero imedi med wiye wek ka koni dong wan wacito ka loro program nongo dong waloro ma nongo dano ducu uh, giminigi kare um, me lok um, ka ngat mo romo dano romo medo acel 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 mo no oluto um, dok pe waromo cwalo cawa tutwal kite kare mukene so wacako ki in dong uh, Joyce Kakare, kakare, Professor, apwoyo, apwoyo mere me dwoko an cen i di bar. An dong bene kite iwaco ni wamedo mero dong wiya ameda. Lok ma tye ni an dong amito aleg dano alega, wun jo ma tye ka nenowa ni, nyo tye ka winyowa ni, wukub lok eni, wumede bot jo mukene. Pien lok me parenting onyo lok me bedo lanyodo, gin ma pire tek tutwal. Lem mono wa ni charity begins from home. Wan lunyodo aye lupwonye me acel pa lutino. Wacako pwonyo lutino ki paco me ngeyo woro, me ngeyo gin atima calo lwoko wanggi kit ma dokta owaco ni ijwero wii oko, bongoni ibano maber, kine ma in icito i cukul inongo in ingeyo gin ma in itye ka timone ma nongo lanyodo opwonyo in imedo ameda. Ki gin mukene ma amito medone en aye wan macalo lunyodo angeyo kwo ma wan atye iye kombeddi ma dong mono lwongo ni modern life onyo modern uh, uh, living. Jami tek ada. Financially, jami tek. Inongo lunyodo aryo-gi weng gitye ka tic. Ento legana tye bot wan lunyodo, tutwalle paco, pien wan jo mukene watye ka lok ki woko ka ma piny bor iye. An adongo paco, kwona weng, kwo me kwanna weng adongo paco, atyeko bene kwan mukene ki paco ka abino amede kwede ameda woko. Now gin ma an alegowu, tic kadi in itiyo, bed inge ni foundation pa latinni en aye in. Mi kwo maber bot latin. Ka mitte ni mono in omyero iti nino adek i cabit acel, won lutino oti nino abic i cabit acel, meno ber. Pien wun omyero wunong kare ki lutino. Ento ka won latin tiyo, dwogo gang wa ca abic me dyewor, pien gin mukene ma an aneno ma tye paco en aye ni lunyodo mukene ka otyeko kwa ka otyeko tic kong dok ocito bot lureme kong meno co tutwalle. Cito kong namo kunu bino ka onongo dong onongo cam bene dong giweko i wi dining table dano ocito ka nino. Pe ongeyo tin kit lutino tye kwede, pe ongeyo min ode kono obedo nining ki lutino nyo tic ma mege obedo nining. Jami weng dong giweko i wi latic. Latic pe bipwonyo latini calo in ngat ma in inywalo latin. Wumi kare me pwonyo lutino. Latic tye okony kori akonya ento in ibed ngat acel ma kong bipwonyo latini me miyo kareni bot latin. Pien latin bingiyo ki latic pe bimito wa in. An atye ki ngat acel ma an angeyo i UK kany ma mine oweko ki latic. Mine tiyo ento dwogo gang wa ca abiro me dyewor in one o'clock in the morning. Tiyo nongo bot jo me transport. Tyeko tic ca apar ca abicel me dyewor o gang ca abiro. Odiko con eni latin nongo latic obino otere i gang kwan en ocito ka nino. Latin okwero mine o matwal. Okwero mine. En ma dong mine cok to atoya-ni en aye dong obino ka gamo wil pa mine. Enoni gin ma pe ber. Pien pe ongiyo ki mine. Pe tye gin mo i lobo kany ma pire tek loyo latinni, gin mua i komi. Pi latin omyero obed tek oloo pi tic. Ka i kare macon icito i poto ka pur, ikwanyo latinni iwoto kwede. Ka pud tidi ibyelo i ngeyi. Koni ka caa dong oromo ipye ite yat, idoto latin, idok i dog poto. Ka kare dong oromo ma lapidine tye, mogo cito ki lapidi weng ka latin pud tidi ma onongo myero in min latin inen kit latin tye kwede. Ka latin tye mwaka adek, pud itinge icito kwede i poto ki lapidi wek wangi onen ngo ma tye ka time i kom latin. Wangi onen kit latin tye ka dongo kwede. Onyo ka two mo obedo tye ma in itye i poto, iri cawa abiro kulu i poto, two ocobo latin ma tye ki lapidi, Lapidi pe ngeyo ngo myero etim. Omyero wa cawa wa obed i kom lutinowa wek lutinowa gungi kwedwa, lutino wange kit lutino dongo kwede, wami pwony maber bot lutino. Ki dong nenen awaco gin acel ni eh, tye lutino mukene ma pe kwano. Lutino eni kono watimogi nini? Wan macalo lunyodo. Latin wang ma onyomo dako oa ocito i gange Meno nongo dong ngo? Ocako gange. Ento macalo lanyodo, ka in pud ikwo, ka latinni lwar tye i wiye kany, in pud itero dok latinni dok bene pud ipwonyo. Ci latin ma pe onongo yo me pwony, obedo kit peko mo ma nongo gwok cen obedo peke, onyo in macalo lanyodo pud itye ki kero me konyo kore i yo mapatpat. Terone i tic cing, nyomo dako bote, Miyo dyang mo i cinge, cente ma latin nyomo kwede-ni pe a ki i cing latin eno-ni, a ki i cing in wone onyo ki i dog kaka. Meno kony mapatpat ma wan wamiyo ki lutinowa. Dong watimo ber me neno ni wanongo kare ki lutino. Kit ma lanen Professor owaco kwede ni, wunong kare me tuko ki latinni, Christine bene, sister Christine bene owaco. Wek latin onge in wone, in bene inge latin. Ka itiyo i ceng baraja wa i ceng abic i Kampala kenyo, i ceng abicel odiko is your time with your children. Koni dong kadi ikato ka namo otyeno onyo jami mukene ma in itimo tye, nongo in imiyo kare ki latin i cabit enoni, nino moni, cawa moni in imiyo ki latinni. Wek latin onge ni in wone ki mine weng otye i kwone. Ki dong tero lutino i boarding school ma pud gitino tutwal-li. Lutino myero kong gubed lunyodo nurturing lutino ma lutino dong gitye confident me bedo woko. Primary one, primary two gini ka doko pe gin mo odiyi tutwal pe iter latin i boarding. Ka keroni tye me gwoko latin gwok, ka dong jamine teki ka yaka eno in icwal. Ento kadi in icwalo i cukul, nge well being pa latin eno i cukul kunu through headmistress, through headmaster onyo lutic ma gitye calo senior woman teacher i cukul ma nongo tye iye. Wek in inge ki latin tye ka coping. Ka latin pe tye ka coping, pien gin eni mentally affecting lutino. Omyero dano onge ni lutino Kadi gilingo alinga, nongo gin moni i wigi kany tye ka yelogi, weko latin ca mukene behavior pa latin dong tye pat. Ci meno gin ma an alego bot wan lunyodo eno ki dong jo mukene weng ma gitye ka gwoko lutino onyo lutino ma gitye in their care. Wamaru lutino, wabedu wunu kacel ki lutino cok i komwa wek wange lutino wek lutino bene ongewa, waworu wunu lutino, yet atata ni in imingi weko latin cako wiye cako lokke ni en eming kun nongo latin kwiri. En gin ma an alego eno keken gin ma medo i wiya apwoyo tutwal. Yeah. Yeah, wan apwoyo tutwal Christine, Joyce. Yeah, so Christine, o i komi dong. I think the network seems Okay. Jimmy. I think I think we know mic Okay, not great. yes, not muted. Yeah. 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 Pe abi loko madwong tutwal pien lok maber weng dong kiwaco. And alego lacwiny ni jo ma guwinyo lok eni kit aleg kita kiwaco ni kikub lokke ki dano wek lutino ma gitye ki lutino lutino gunen ki yo mapat kit me pwonyo ki lutino. Ci pe dok loko madwong twal, an bene agwoko tamma ki lok pa lamego Joyce Kobedi ma dok omedo i kome ni, lok kom ni pe iwek lok ki cene otel yo ma tic weko lutino ki latic ki ngat gwoko lutino pien dong pud dong itye ka ryemo kor cene. Ki bene amito medo lok eno ma peya mabor iye ni mic ma wi lobo-ni eni en aye mic me bedo ki lutino. Now ka dong ki itye ki latin pe iwek jami mo me wi lobo-ni oti yo, lutino aye myero otel yo. Ka ngatti mo tye i wi lobo-ni an pe aromo tyene maber maybe professor romo wacone maber leb mono wacci ngatti moni has been so successful Ka kiwaco ni kicak gonyo tere, inongo ni bino ka ma lutino tye iye, lutinine oo kwene, gubedo maber, ginyuto ni eni lutino pa ngadi, ngat mo ni oo, latin-ni eni en latin pa ngadi ma ngadi ma ngadi ma kuman, eh, in itye ki lonyo weng, itye ki odi madit, nyo itye ki tic madit, nyo in i prime minister, nyo in ingo. Ento ka pe ibedo lutini, ineno ma tye ca ma buto ite yat i gene pa ngat eno, ci in dong itye icwalo lonyo ni itamo ni itye very ki jami cene tye ot tye. Ento wii owil gin acel, lacan mubedo piny ite dero ka pwonyo latinne kadi gicoyo i kweyo lacan ni eno ni en tye ka timo tic ma pire tek ci an pe abiri tutwal. Be dok Baibul waco ni Lubanga waco ni aketowu i wi lobo kany wek wungo be fruitful and multiply and fulfill the earth. Now ka dong en dong seed nyo gin ma Lubanga omiye romo bed gwokone ma nongo dano adana ni ngo mukene ma iromo gwokone jami me wi lobo ni bitenyo dong kany ci wun lunyodo moni ma wutamo ni laco bene cito ka tic dako bene cito ka tic wuweko lutino ki luticci wunen lok enoni matek kare ma lutino pud tino, lutino pi mwaka manok keken, mwaka 15 nongo tutwal manok nongo dong ipwonyo latin-nu. Ento jami eni me wi lobo-ni bino ka kare nongo oromo ma dong lutino dong odongo ni weng in dok icak me en ma dong imiti karene tye ento lutino kare peke ki matino. An loka madwong pe aweko bene agiko kumeno. Thank you. Apwoyo, Yeah, yeah, apwoyo. apwoyo tutwal, apwoyo tutwal, Christine. Yeah, so. Wek dong wabin dong bot megogi kany dong, megogi gitye weng kacel, wek wawinygi botgi ka dong wacit bot Dr. Wacito bot Caesar pien Dr. Chai has something to say. So atamo ni wek wawek en dong olul wiye ducu. Yeah. An mega dong peke apwoyo, wapwoyo lok ni nongo wanwoyo anwoya lok dong kiloko weng maber. Apwoyo kwan eka ki lok. Wan wapwoyo dano ducu, wapwoyo luneno bene ma gitye ka winyo ngo ma wun wutye ka timone, ma wan watye ka lokone-ni. Lok beco tutwal, lok mabeco, lok lok acel, yang iwaco lok acel pe lubedo. Okur dok lok mukene, kilok lok mukene doki nino mukene. Eni dong tin odonyo i it dano maber tutwal. An apwoyo dano weng, apwoyo Lubanga ka gwokowu nio wa kombeddi. Lok mo mapol pe dong nani waloko bene oromo. Pwony mere pe gik ba, pwonyo lutino pe gik. Kadi itye ki lakwar, kadi itye ki latini ma tye ki lakwarne, ka obino boti pud ipwonyo. Awaco jwi bote, awaco ni kadi ngat otii, ka obino bota ma an pud atye, pud abipwonyi. Ya, pwony pe tum botwa wan lunyodo. An apwoyo tutwal. Okay, wan opwoyo tutwal. Um, Caesar, wek dong um, uh, Caesar Publix dong olok manok ka dong wawek dong uh, Dr. Dr. Chai dong uh, olul wiye ka dong uh, adwoko bot, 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 bot Jimmy wek dong walo program. Yeah. Caesar. Yeah, an mega dakika acel mere gin ma pire tek ma myero wan onge ni kwan en ma iwaco ni primary education ni primary tyen loko ni pire tek. Primary education tute lanyudo myero tute wek latin otyek at least primary ki secondary school pien pol jami ma konyo dano i anyim-mi ducu cakke en i primary ki secondary. Na nen Jimmy owaco, omego Jimmy owacci jo mogo tye bene ma pe gukwano tutwal ento gitye millionaires ento jami ducu ma gitimo wa lok ducu ma giloko tam ducu ma gigine ni go generating i kare ma onongo gitye i primary ki secondary. Ideas mabeco ma bino ma ngat moni bitiyo kwede kono me bedo daktar, me bedo nga, me testing ability ma megi tye i primary ki secondary. So myero watute kadi dong latini pe okwano anyim wek latini okwan primary ki secondary maber ci romo timo gin mo keken. Apwoyo. Yeah, opwoyo tutwal Caesar. En ni in iloko lok ma ocwiny tutwal pien um, an ka aneno ka aneno kwanna all through up to um, the PhD level. Kwan ma pire obedo tek ni karo was the foundation that I got when I was in primary school and then O level. Kwan mukene egini dong weng mere obedo mere dong lamed dong kita dong muno waco ni it was the icing on the cake. Yeah, but the foundation, the fundamental NIT in primary school ki maybe O level or secondary school kit ma Caesar owaco ni. Ci egini pire tek tutwal jami mukene ni dong obedo lamed jami mukene egini weng ma gin foundation the fundamentals tye in primary school and tye in secondary school. If you are organized in primary school, you are organized in secondary school, there's no way you are going to be disorganized later on in life. So kadi bed disorganized ka moni ni you can bounce back very, very easily. Yeah, so an amito pwoyo in tutwal Caesar pi miyo gini. So wacito dong wanenu dong ki bot Dr. Caesar Chai wek en dong olul wiye ka dong inge Jimmy you will come through. An apwoyo tutwal, apwoyo lok ma awinyo maber mada ma panelists guloko. Amito cako ki lok ni nino acel acel ma onongo Lubanga maro matek mada ma oneno ni eketo cing lunyodo ma obedo mare ma pe tuko tuko mar ma lunyodo mari kwede en aye mar ma kede dong i Acholi pe wawaco ki lutino twal ni mar guwinyo ni maro Ki dong gin acel ma angeyo ni pire tek en aye ni lok me ka awaco ni moni supporting children's behavior and emotional and social needs. Lokke tye pongo doge o dong. An binen waloko pi lutino mogo ma gikwede tutwal. En latin acel acel myero lunyodo onge ni latin tye ka winyo nining. Kombeddi lutino mapol gitye ka kati ki ki stress, stress tye iye lutino en aye dong ma nyuto ki kit ma gitime kwede ma cako nyo pon nyo twero twero bedo ka lweny i kom luwote. Te lokke nongo tye stress tutwal ci dong jami ma kumeno myero kiniang kikony lutino kwede. Atamo lok ma professor oloko ni myero icuk ki lutino ka dong myero ibed available iwiny gin ango latin tye ka winyo nining pien ka tye ka nongo stress ci myero inen ni nongo yo me konye kwede yo mukene me konye ki stress nyo pe twero tero gin mo mabor tutwal me nongo ni itwero waco ngo ma gwok nyo weko cwinye pye nyo inongo gin mo calo gin calo ki gup man wek olok okany tam dok i kom gin ango ma en cwero cwinye-ni. I gudo latin, latin lutino are very sensitive to taste, you know, to touch. Ka in ladit igudo i kom latin-ni, wa in ba jami bedo maber. Ki dong meno kiwaco ada ni myero ipwo latin pi gin ma en otimo maber. Nimedo ki kakenyo, nicakke i mwaka aboro, ka latin dong mwaka aboro, mono latin ma dong twero setting goals, latin ma dong in ka dong wuloko kwede wuketo dong niya tye gin ango ma in imito ni itim ma nyuto ni ka latin dong tye mwaka aboro ma nyuto dong en twero twero tamo ni twero poko ni oh an amito gin eni eni ci dong dong oyubo kit ango ma myero in ikony iye wek en oti onong goal moni ma en tye ka yelo iye ni ma ka otimo pwoye praise ki dong ka mic mo tye itwero mine bene ka ocakke mwaka aboro emedde kwede wa anyim ka dong odoko dong nyo mwaka dong apar ki wiye nyo nyo goal ne dong twero bedo pol pol bene goal ma twero konyo fitness me myero timo gin ma gwok wek abed you know ma koma yot ma aromo lang ngwec you know nyo goal ma atwero bedo amito medo ryekona ma dong en yer gin ango ma myero atim me omed ryekone goal me gwok nyo dok i kom niye ne spirituality ka wawaco ki leb munu an amito amak nyinga en ka dong mwaka aboro ene pole lutino nyo gimako nyinggi nyo ginongo confirmation ki pol kare nongo en inongo ni en mwaka ma nongo dong lutino dong nongo iye baptism ki confirmation eno ki dong social goals mono ma en lubo dong yo me tic an amito abed ki ngec i kit yo ni nyo kit yo me bedo fundi me yubo doggola en ka tye ki goal eno ni en aye bene miye kare me ngo keto cwinye wek eo i goal eno ni ci dong in lanyodo en me cukone ka otimo gin moni ma oo iye pakgi pwogi wek omedde ki neno ni en aye yo ma konyo kor lupwonye bene mada. An atye ki ka tic i kanicana calo dano ma advising kom lutino matino ki lutino ma bulu ci weko atye ka konyo lunyodo ni guket wek. Gukony wek lutino obed i goal i areas mapat pat. Wek en aye dong yo me konyogi, en aye weko dong wanggi dong nongo tye anyim. Wek pe dok gubed ka neno tung kicel ki tung kicel ma gwok nyo twero terogi i yo mapat. Yeah. Ki dong gin eno-ni bene iromo titone ki lupwonye wek lupwonye gukonygi iye. Pien lapwony en ticce ber me ngo? Me niang dok en me po latin-ni oa ki kwene, gin ango, miti pa lunyodo tye nining, ki miti pa latin tye nining. Calo ka dong en tye calo ki goal ma myero otim, goal ni onongo twero lok ki latin ki lapwony nya latin tye ki goal me kuman ma en mito ni en eti iye. En lapwony dong twero keto ni i preparing keto i plan ne wek ekony latin. Yeah. Kit yub ma kuman-ni bene twal-le konyo mental health pa lutino tutwal pien latin ka tye gin ma en cwinye tye ka nenone kitye ka konye iye weko dok dwoko stress piny dwoko cwer cwiny piny weko konyo the mental health bene. Ci agiko kong kuman mere. Yeah. Yeah, okay. Thank you. Apwoyo tutwal uh, eno ni in de ilulu wiye maber adada pien iminiwa dimensions mapapat ma latin miti pa latin nongo tye iye ki kit ma wan waromo doro miti eno ni wek latin obed solid pien i cawa okene wan waneno lok me kwan keken ci ento jami tye mapol bene ma mitte me supporting kwan the emotional development, managing stress, mental health, social development, spirituality, all these are required wek supporting goal moni me kwan-ni. Pien goal me kwan-ni ka ineno en keken iweko jami mukene egi-nio in inongo ni goal-le bene romo bedo shaky and sometimes no it's difficult to achieve pien lakar ma myero supporting wi ot eno me kwan-ni nongo gitye weak. So atamo daktar wan wapwoyo tutwal. Atamo i caa ni dong myero an adwokwu dong bot Jimmy wek dong Jimmy onen kit me loro program. An apwoyo tutwal, apwoyo contributions wu ducu, apwoyo dano ducu ma gitye ka winyowa ki kabedo mapapat. Ber tutwal, ber tutwal professor. Pi doro yub matin ni doro maber adada dok panelist contribution ma omiyo weng tye mabeco adada. In ma itye woko kenyo kono wadwoko pwoc bot in pi bedo kedwa pi lubo ngo ma wakelo botwu kany ceng adek ki ceng adek. Pwony ma ka eni a ki bot in ma itye woko kenyo nene ka itye ki lok mo keken ma itamo ni pire tek oto me pwonyo kaka Cwal atir i namba cim ma megwa ma pol kare ka icito ka mo keken i WhatsApp group, Facebook, YouTube nongo namba cim tye kunu. Nyo iketo macalo comments ci wanen kit me kubbe ki in bene wek wakel yub eni nongo opwony lwak. Um, angeyo in ma itye London nongo olo to pud peya ma tye ka bino ni nen ni nongo ilubo wa kunu icito ineno ngo ma tye iromo nongo ngec eno-ni i WhatsApp group pa Tara pa Luo nyo bene wabi posting i Facebook ma megwa. Ci wek inongo kare me ngec ka kwena ma ibedo iye pien dek ma itedo kunu Pascal be wango leb dano kunu konyo pe nene iwoto ki labor leb. Gin me agiki kono wabicito wawinyo cato wil manok ci dong waloro yub ma tye kono. Yub ma tye nene obedo gin ma Gin ma in ngat acel nongo ibedo ka suggesting. Now, pi jo ma obedo ka mito buk me carolok, buk me carolok en ni wabedo ka kurone pi kare malac adada. Buk eni tye ma oko, angeyo ni nying dano tye ma romo angwen abic ma onongo guketo order ma gitye ka kure akura buk eni ma ka ce inen itye ki miti iye, buk eni tye ma oko tye London ma giromo shipping bot in ka mo keken ka bene tye iye kono itye Germany itye ka mo keken. Keken ni dong nen ni ikubbe ki tara pa luo, ket i comments nyo cit i namba cim ma mego ka mo ka binongo wek wanong yo me kubbe ki en me cwalo buk eno oko bot in. Now, wabiloko mapolle madok lok kom buk en ceng adek manyen nongo watye ki wabi dedicating cawa pire tutwal wek nongo olo to waket iye maber but in ma nongo iketo order ma megi tye nong. Bed ingeco wabinongo kare me kube ki in wek wamini buk ma megi oko. Um, pi man dong kelo wa i agiki me yub matin, wan owaco wun di jijok amalo wunu, uh, Rwot Lacwec ogwok wunu ku ducu, wang wadok wanen i ceng adek manyen. Bye bye wunu.